Amri LAC bathat lang society ho naklama long atumi arkoi chaklo ni fine korapli arni akimi ration card karon pon APHLC inging trok amahang ke thek anglung kiti arni rat amai pi kapaman pon APHLC inging trok amahang ke thek anglung kiti arni rat amai pi kapaman pon arkoi ni pha inkorai isi inkorai hini lapen inkorai ke tham ni thama parman ingdeng trok APHLC rat charia song amahang ke thek arni kapaman pon along kijo siarni mati arkoi ni pha inkorai ke tham arni rat amai pi kapaman pon wasonsi Bogajan subdivision angkang mati lakha inkorai hini saru pathar MEC constituency angkang alu debra langso jutang aklam along ingdeng trok all party hills leaders conference amahang ke thek arni rat amai pi kapaman pon labang so APHLC racharia song mahang ka thek arni katalon rat amai pi kapaman pon along aluhi sarpo aman peng ben Raju Dairy Guwahati advocate APHLC Teripia Mai Puja Aikatar Rajesh Diso Bikram Hanse Sarkiri Rangphar Anita Mij Bapurap Terang APHLC spokesperson Angtong Inti Kathar Kursin Timung Samson Teron Rita Kram Sapi Atumpet Chenglok APHLC Arat Chari Asong Apan Ikroyara Tatum Chetong Dut Labangso APHLC Arat Amai Pi Kapaman Panalong Nihang Nijang Pen Pangrupet Pen Bangsuri Troxy Susi Arat Amuluk Chetong Dun Lapen Kecetong Arat Atum APHLC Arat Atumani Ngarong Ning Samsi Mesen mi pen ingdeng trok APHLC mahang ke thek katalon Rat amai pi kapaman pon aluhi atum pen 6 sado aputha mesen alam than pensi ingsamjin pen mai pachon pon Huloni pen drobo beton thong notice by news Mana porge tangke da nosita la ke itum Cengda prang unih dari lo lapen kadok be phanta lam ke thana por ke ti becetang unih dari raport hai la ke ning oi nang lo jok ta la bangke muitum mai meeting la tum phan longbom lang por la bangke tum wa lo kapek le rate la bangke tum song lo lam di la se song lo tum ki por non ki sing bai ache panai je panda ki sikat lo la si la bangke song lo lam sita ake mang ke la ke kadok be rate ta si ke mang lo pot si la so ke mang kapacun je pan mang ke rate ta cetona po cetona ceto lo coro lo na cara pun pekla kita la antu se ceto tu pan itu mungkin pen yang lorar pan ke la hello beta puer lo APHLC long ke AB polam ke la ke abe ang thek ta pindak se langan lo kado ka beta da se tora pen lo la so elong besi ingi rapen lo tora pen lo la si rara tu AB polam ke ban ke ningi nang lo isiver lo athar sar ke ja APHLC se do ver lo ka do so ke mangong apa chunji phat ate som ke aphan male ke kan che barnon ti ke kan nang barnon ti ring tung lo central committee ben chinin de kolam so thak oni le thanar lo la si la bang ke song lo lam lo lam ke le tum song lo si chingki po la tum je than po la bang ke seta bheta po la ake manga bang ke itum APHLC ke manga hanang ke cheng nang ki somar ni hanang ke je somar ni suri ke so ani aning kan pen hala soni pen da ke chi ke men hanang i pulo la ke ka ching bai tang lo ka che don tang lo ka che kroi tang lo la ke asia so ke manga lo ke komat ne aning kang sam se ji pu ga velo apa pleng je phale tum bor ira pen hello dihin ning riji bang ke Amri LAC bathat lang society ho naklama long atumi arkoi chaklo ni fine korapli arni akimi ration card karon pon West Karbiang long Amri LAC angkang sardi ho naklama long akimi ration card karon pon bangso long aluhi sarpo aman peng Karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang MLA MEC West Karbiang long DC Krishna Barua lapen arisang ho team Karbiang long abitung atum chetong dun rente Pini bangso along akimi ration card keron pon kado kawe lake suri trokla trongner kebra trokser kebra ke thom ahem tun atuma phan tibajer pon lapen Ayushman Bharat card se tami ration card along se tangro pon detlo
lapen India angbong na hok hospital le se jelang dam sita choklo puta CM ronghang asang hopen rata thengno lamthe pachini pon Amriben Hemari Bongrum report Northeast Pine News Jingthong MEC constituency lapen Amri MEC constituency lapen Doramla constituency Pangrum Pet Ho MEC constituency da bangke Amri LA constituency pen niltum tim kar benglong tum pen jingki jethan pen si constituency akimi ni tum panak pe barpon nangi pateng sin tum panang barpon lo lapen niltum elimination long pen niltum long pon lo la so teng pen si dak pini aphaye bangke beneficiaries aphaye bangke la bangke surit chokra pharonar kebra trok sirkep ra ke thom a family to mani tum pini ron ponno la benda ke bang ana tum bang ang tin dala suri trok ra pharonar kebra trok sikeran ke thom tum ke long la si pini la so bang dak sir la iskar benglong long toll gate ki dipona puthake sarkar mane assam mentong dilpon pamamate karbeno to mas komsi nong dilpon hola ke assam government takali la ke national highway ke la ke central la tumbensi dil ponji la ke central transport and highway ko tumbensi hoda ke la so toll gate ma ke ki ponji la ke Karbi Anglong autonomous council pen takali state government under takali Sir, saya group dahan bangai form ron ela puisa memen tuis la bang sa la ke la tuma phan ka fill up nangi apor pil la so for ateng belang tum chikro yon joni ta labji eta bank account nomor pidang ji alang tum lapen ko so bank malang tum khul lahayang top pi reng la tum sambilong te la ke ni tum mo pi por sir la penaan chokumar ke claim tum office chedo de pen pangkai non malom ke holiday anang la chini apini anda holiday la si yong si mane ke do de written complaint do pulong de le tum la ke action nan